alustame siis teist kohtumist sellise algatuse nagu Restart Eesti raames. Ja Restart Eesti siis tähendab seda, et võtame ajakorra maha, võtame süsteemi hukkadeks ja paneme süsteemi kokku niimoodi, et meil kõigil oleks parem õnnelikult elada. Ja et me jõuaksime tegelikult selle jätkusuutlikkuse või kestlikkuseni, millest me nii palju räägime, aga kuhu me ei ole jõudnud. Mul on väga hea meel tervitada siin Arto Aasmäed, kes vaatamata oma väga kiirele elutempole leidis aega siia Eksprompt täna meie juurde tulla ja kes tegelikult mõtleb samas suunas. Ja palun, Arto. No ühesõnaga, ma alustaksin lähes kohe asja juurde. Endab selles mõttes, et te siin kavandate mingit Restart Eestit, aga tegelikult peaks olema see laiemalt restart arenenud maailm. Sest Eesti on, ärme räägime riigist, räägime ühiskonnast. Ja kui me räägime riigist, siis alati loetakse seda sisemajanduse kogutulu ja ütleme rahvusliku rikkustiga inimese kohta. See on statistiline ja finantsiline pigem rahanduslik vaade. Aga kui me vaatame Eesti ühiskonda, siis Eesti ühiskond on maailma üks eesrindlikumaid arvestades kõrget haridustaset, suhteliselt väikest sündivust, elu iga kasvab üsna kiiresti ja mis on veel oluline, töövõimeline elu iga. Et seal, kui keegi vaidleb vastu, siis probleem on pigem selles, et need, kes lähevad, kui nii julmalt võib öelda käibest välja, lähevad juba teatud hetkel ja need, kes jäävad, need siis püsivad pikalt. Ja meil on ju suhteliselt kõrge naiste haridustase, tänu sellele ju, ütleme, on tekkimas uus perekonna vorm. Klassikaline perekond ei püsi niisuguses olukorras, kus me evolutsiooniliselt oleme kohandunud ju tegelikult elama. See inimese karuti aeg on kuskil 40-45 aastat. Sellega peab vist arvestama 40-45. Eluaastal hakkavad ilmingud ambad hakkad ära kuluma. Sa ei suuda seal koopas, eks ole, enam teistega võistelda juurika närimise või kondi puhastamisel. Ja silmanädemine läheb töntsiks, ei saa ju jahti enam pidada. Ja füüsiliselt ei kannata rasket tööd teha, mis meie ajal tähendab seda, et sõjaväkke enam ei võeta ja ei saa tippsportlane olla. See kõik ja naistel saavad ja munasarjad tühjaks enam sünnitada ei saa. Ja nüüd ongi tekkinud olukord tegelikult, et kui ütleme 100 aastat tagasi kirikuõpetaja ütles, et nüüd olete paar ja lahutagu teid surm, siis tavaliselt 40-45. Eluaastal surm lahutuski. Kas naine suuri ära 6. või 8. sünnitusel, võib-olla 150 aastat mõige. Ja mehi obune lõhkuma, eks ole, see on mingi välimine viga, nagu tollel ajal surdi, kolme asja. Välimine viga, sisemine viga ja tiisikus, veel taud, eks ole. Ja epideemiad ju murtsid, eks ole, inimesi vastsündinud, eks ole, suri pooled ära. Nakkushaigustes on siis sarlak või leetrid või gripp oli suhteliselt tundnud. Ja see tähendab tegelikult seda, et meie ühiskond on tegelikult selline, kus maailmas ei ole midagi nagu õiged eeskujused ei olegi. Et me oleme selle otsingu päris eesliinil. Ja tegelikult maailm, see arenenud maailm, see mis maailma veab, see arenenud maailm praegu sukeldub, on juba sukeldunud pikaajalisse kriisi. Ärge seda sõna kriis võtke sellisena, et kriis on halb elu või niisugune elu, mis pole elamist väärt. Ja kui ma siia juurde veel ütlen, et tõenäoliselt see kriis võib kesta terve inimpõlv. Ja selle põhjuseks on tõsi asi, et kapitalism, mis meid hästi on teeninud 300 aastat, on kriisis tänu sellele, et ta toimib hästi ainult tarbimise kasvutingimustes. Aga meie oludes juba tarbimine enam kasvuda ei saa. See on see Rooma klubi põhimõtte kunagi oli limits of growth, see on kasvupiirid, nüüd on limits of consumption. Tähendab tarbimise piirid, mitte sellepärast, et ei oleks mingit tarbimise võimalust, aga lihtsalt ei ole tarvidust. Kahte praadi lõunale see rahvastik enam ei kasva,
lihtsalt see kogu see süsteem, eks ole, jookseb kokku. Ja nüüd tähendab tegelikult seda, et hakkab lahknema kaks mõistet, kasv ja areng. Me oleme kogu aeg aru saanud või ühesugune mulje jääb alati selline, et arengu tingimuseks on kasv. Tegelikult on võimalik kasv ilma arenguta ja areng ilma kasvata. Areng on tegelikult ju süsteemi, ka ühiskondliku süsteemi täiustumine, mis muudab tõhusmaks. Kus üles ta ei pruugi muuta tulusmaks. See tähendab seda, et hakkavad tekkima täiesti paradoksaalsed nähud, kus näiteks majanduskasvu tingimustes võib elu minna paremaks või sisemajanduse kogutulu sürjutumisel võib elu minna paremaks ja samal ajal kasvu tingimustes ei pruugi minna paremaks. Ja seda on oluline nagu näha. Võib-olla liitne näide selle koha pealt, et kui Tallinnas tehti tasuta ühistransport, siis on täitsa selge, et see ju vähendab sisemajanduse kogutulu. Rahandusministeerium hirmus tige, keegi seal kuskil arvuti programm ütleb, et ahaa, piletite, mis käibemaksu ei tule, eks ole ainult kulud iseenesest, kui te mõtlete, eks ole selleks, et piletiraha kätte saada, on vaja anda ju tööd nendele mobiilside firmadele ja siis on mingid trüükikojad veel kusagil ja siis on kusagil levitamiskulud ja nii edasi, siis kõik jääb lihtsalt ära. See tähendab seda, et just kui sisemajanduskogutulu väheneb ja eriti hull veel, kui autot vähem kasutatakse, siis on kütuseaktsiis, kütuse käibemaks, kõik. Aga elu läheb nagu paremaks. Ja võib olla täiesti vastupidi. Ja nüüd tegelikult on seda moodi, et kuna see kapitalismi mudel jookseb nagu kokku ja Eesti on nagu selle ütleme mingil viisil nagu sellel eesliinil, selle arengu eesliinil maailmas, siis meil võib-olla need ilmingud on teinekord isegi teravama veel kui kusagil mujal. Ja tekib väga huvitav olukord, ütleme, kui me räägime siin Euroopast ja Ameerikast, et kuidas on ikkagi niisugune seis võimalik, et riikide need võlakoormad aina kasvavad. Ja ka see põhjus on, kui võtta kõik kapsalehed lahti juurikani välja ja kõik need lehted vahelt kapsaussid ka, siis põhjus on ise enesest üsnagi banaalne ja võrreldav sellega, kui kunagi feodalism, mis toetus seisuslikele eesõigustele, asendus kapitalismiga, kus siis, ütleme, seisu või kodaliku ühiskonnad, kus seisuslik eesõigused ära kaotati. Seisuslik eesõigused ei olnud mitte midagi muud kui konkurentsi tõkendi, kellelgi oli sünnipäraselt teatud eeldused, eks ole, ja siis teatud osa ühiskonnast pidi sellega arvestama, neid võimalus ei olnud. Tavaliselt tulemus kodanlik revolutsioon, kus siis need eesõigused ära kaotati. Aga enne seda, kui see kõik sünnis, enne seda ju ega siis kapitalism ei tekinud tühja koha pealt või see turumajandus tänase päeva mõistes, eks ole, ei tekinud tühja koha pealt. Kõigepealt tekis kapitalismi kolded, mis hakkas siis nagu laienema, kus nüüd siis tingimused tekinud. Madalmaades täiesti selge, sest seal oli vaja merelt võita maad, see tähendab seda, et maa oli kallis ja see tähendab seda, et tuli tõhusamalt kasutada. Ja see feodaalsete eesõiguste süsteem, kus oli keegi oli maa omanik ja kõik ülejäänud olid tema rentnikud, muutis, ei laskunud seda maa piisalt tõhusalt kasutada, kui me räägime põllumajandusest, aga Holland on ikkagi see koht, kus ehitati laevu ja tehti käsitööd. Ja pole siis imestada, et see oli esimene, nagu öeldakse, selline tubli kapitalistlik piirkond, eks ole, aga nüüd koldaks laienema. Aga nüüd enne, kui see revolutsioon lahvatab, ütleme nagu Prantsuse revolutsioon, kus siis, või ma ei tea, kus kõik, millised revolutsioon pole tähtis. Enne seda oli ju üks periood, kus selle kapitalismi arvelt maksti kinni seda vaakuvat vana seisuslike eesõigustega ühiskond. Ehk see uus ühiskond oli kuidagi maksustatud selle mineriku täiustamise või nii öelda püsiväärtuste hoidmise. Hoidmise eest tuli siis selle kapitalismi maksta. Ja ühel hetkel tekis sõike olukord, et see eelmine süsteem on nii vananenud, et keegi kas ei jaksa kinni maksta või ei taha seda kinni maksta. Ja nüüd on ju tegelikult samasugune olukord praegu tulemas. Ärge kurvastage selle üle, et võib-olla see kestab terve teie elu ajal või võib-olla. See uus maailm, mis peab tegelikult olema tõhus ja toimima hästi ka languse tingimustes. Sest kui me mõtleme sellele, et ühe prognoosi järgi 250 aasta pärast on maailmas 2 miljardit inimest,
See tähendab seda, et ja aga 2 miljardit, see meie mõistes nagu jõukad keskklassi, siis see tähendab sisuliselt seda, et 200 aasta jooksul peab kogu see majandussüsteem kohanema sellega, et asjad on hästi ka languse tingimustes. Kui numbrid jäävad väiksemaks, see tähendab seda, et on uus majandussüsteem tulemas. Üldse ja majandussüsteem kitsamas mõttes, aga laiemalt üldisem uus ühiskonna korratus. Ja see on väga põnev. Nii et mina soovin teile edu. Minu asjad varsti ära surre, eks ole, aga ma soovin teile edu. Te elate ilmselt väga huvitaval ajal, kus leidlikus on tähtsam kui rügamine. Sest siis, kui on ühiskonna stabiilne aeg, nii nagu meil oli, ütleme siin, viimased 20 aastat või kui see turumajandus tuli, siis tee oli teada. Kõik, mis Euroopas oli ja enam vähem selles nii-öelda arenenud maailmas, see võeti üle ja meie asja ainult rühkida, eks ole. Nüüd, kui jõutakse kusagil 20 000 dollarini inimese kohta sisemajandus kogu tulla, siis algab see paikamars. Ja see on igal pool. Oli Portugalis, miks me Portugali nii kiiresti järele jõutasime? Sest need vennad on seal marssinud paigal 20 aastat. Kreekas on paigal marss, eks ole. Ja küsimus on selles, et kui sa uut ei leiuta, siis see paigal marss jätkub. Lihtsalt on, ütleme, on tulemas leidlikkuse aeg. Ja Eesti jaoks muidugi see tähendab, nüüd läheme kohe Eesti asjaks selge. Meie jaoks peamine probleem on selles, et me oleme jõudnud teatud mõttes vaimselt sellises preesende aega, kus kunagi pandi süsteem paika 20 aastat tagasi, minu käsiga mängus, Ülo käsiga muide mängus. Aga tollel ajal oli see süsteem, pidi olema lihtne, see oli nagu mülkast välja tuleku idee tegelikult. Või kogu see süsteem, ta oli lihtne arusaadav ja see oli selleks, et tulla kriisist välja. Peaideoloog, kui me räägime majanduse poole pealt, tuli Uno Mereste ja tema ikka ütles seda, et madalad maksud ja vaba ettevõtlus viivad meid mülkast välja. Ja seal oli viil üks lause otsa, mis on praegu nagu just kõrra kadunud. Madalad maksud, vaba ettevõtlus ja privatiseerimine 10 aastaks. See tähendab seda, et kui sa oled kraavist väljas, siis sa pead muutuma täiuslikuks. Süsteem peab minema tõhusamaks. Tõhusamaks läheb siis, kui ta areneb ja siis, kui ta muutub, noh, ütleme, kui me kunagi muutub täiuslikumaks ja põhjendatumaks. Ja muidugi peamine küsimus on tõhusus. Et kui me tulime sealt mülkast välja, me oleme just nagu vihmaussid, eks ole, hea lihtne, aga sööb kõike ja muudab, noh, rannuseks mullaks ja vihmauss on juba väga maitsed, ütleme nii. Ja väga tõhus, aga tahaks olla inimene, ei tahaks olla lihtsalt üha suurem vihmauss. Noh, troopiks on seal mõni meetri, natuke rohkem, eks ole. Aga tahaks areneda ka, mitte ainult kasvada. Ja vaat siin on kogu see küsimus. Ja praegu on mina olen nagu Stalin-aegne produkt, aga mulle küll praegune aeg nagu vaimsuselt meenutab üks nagu Brežnevi aeg, kus äkki tõusti taga jalgadele, et noorus enam ei pea lugu revolutsiooni võitudest, aga revolutsiooni võite tuleb kaitsta. Ja mida rohkem nüüd revolutsiooni võitude kaitsmiseks läheb, seda rohkem või seda tähtsam muutub vorm. Sisu ei huvitanud. Ja meie vorm tänasel päeval on see, et raha asjad on korras. Võtta, et riigi raha asjad on korras, see oli üks näitaja ja kõige selle ühe näitaja nimel ohverdades kõik üle. Riigi raha asjad ei ole ju mitte midagi sisulist. Riigi raha asjad on nagu, noh, ütleme, üldine hügieen. Me tuleme ikkagi kodust välja, kui oleme lipsu kaela, siis noh, me vaatame, et seal ei oleks nagu mingit plekki peal ja lipsu oleks sirge ja on ülikond seljas, kui on kampsunis, siis oleks see enam vähem. See on elementaarne hügieen, see on vorm. Ja nüüd kogu häda on nagu selles, et see revolutsiooni võitude kaitsmine ja see vaimsus, see vaimne seisak on, et kogu aeg on ju niimoodi olnud, see ju töötab kogu aeg hästi. Selle vaimse seisaku sisu on pigem selles, et me oleme viksid poisid. Raamatu pidemine on korras. Ja me oleme viksid poisid, eks ole, aga paraku elus on niimoodi, et viksid poisid ei pruugi olla mitte väga edenemisvõimelised. Teine kord on siuke kontor, kus on koni unnik laua peal, kõik võibolla ei ole päris kainud ka, eks ole. Aga elu läheb müdinal edasi, noh, sellepärast, et ei jäeta midagi tegemata, tegemist on leidlik inimestega. Ja selles mõttes praegu niisugust, noh, ütleme, siuke leidlikuse kehutamist või ole. Noh, räägides kogu aeg uutest äriideedest, aga majandus ja äri on ainult kitsas valdkond. Tegelikult kogu küsimus on
ikkagi ühiskonna uuendamise ja majandus on ju tegelikult ainult ju selleks, et kutsutud, seatud no, ühiskonda teenima või looma ühiskonda kerekkuse, et see ühiskond saaks üldse toimida. Mitte vastupidi, ühiskond ei ole majanduse jaoks. Muidu me oleme tagasi feodaal ajas, kus kõik riigi olevad feodaali teenima, eks ole. Mingi tänasel päeval nagu niisuguses seisus, et kusagil üks kümmekond, noh, ma olen nagu lugenud, vahest on 12-13 sõltuvalt sellest, kuidas mul vaim parasti peal on, kuidas siis neid jagada. Ja, aga noh, elu, ma ei räägi majandust, ma räägin elu valdkondest, kus ümber korraldada. See, et noh, seal eelarven tasakaalus siis, kui on viletsad ajad, siis lainatakse, et rahastada arengut vastupidi. Ja noh, see olukord, mis praegu on, et eelarve oleks tasakaalus ja me saame seal Euroopas kangesti raporteerida, meil on riigi võlg väike, noh, see on selle hind on ju see, et noh, näiteks Eesti Energia on ju paljaks riisutud ettevõtte, ta on ju arenemise võimetu rahaliselt. Iga aasta võetakse välja dividende, et eelarve auka toppida ja samal ajal siis Eesti Energia võtab pangast laenu. No nüüd siis mõeldi välja see nii-öelda vaba turg. Kaks aastat enne seda tähtaega, enne seda, kui see teine kaabel üldse Soome valmis sai, tegelikult mingit tehnilise eeldus ei ole, te võite seda kõik Eleringi koduleheküljelt vaadata. See on üks väike niisugune aken, Estlink 2. Seal veel 3 kuud tagasi ole otse öeldud, et see on hädatarvilik eeltingimus elektrituru avamiseks, nüüd kui ta siis ennem kuidagi ära avati, no siis on seal natuke pehmemalt seda sama asja öeldud, aga no, kui te seal süvikute suurite, siis seal öeldakse täpselt sama asja, tähendab, et elektriturg avati, aga mingid eeltingimus ei olnud. Ja see aga selle nõksu mõte, juriidiline mõte oli ainult selles, et viia Eesti Energia no, hinnakontrolli alt välja, et ta just kui on vaba turul, eks ole, no, ja siis korjatakse nüüd see raha kokku, mida enne valitsus korjanud Eesti Energialt ja isegi siin väiksemalt, nagu Eesti Loots, eks ole, võetakse kasum ära, Loots läheb siis, Eesti Loots läheb panka, laenab raha, et riigile dividende maksta. Ja noh, nõukogude ajal oli ka nii, aegalt oli üks näite ülitähtis, siis oli teine näite ülitähtis, eks ole. Ja kõik see hakkab meenutama ühe mu sõbra niisugust hingeseisundit, kellel tehti südameoperatsioon ja siis, kui ta oli mõnda haiglas, on seda teda koju kirjutada. Ja siis põhjendus oli see, et kõik teie noh, näitajad on nagu paigas. Ja siis ta ütles, et, noh, et aga ta ei tahaks ikkagi minna, et tal kõik näitajad on paigas, aga üks näitaja, mida ei saa hästi mõõta, nimelt enesetunne on väga halb. Ja see pärast tahaks ta olla kuidagi arstide ligi. Ja no vaata, ühiskonnas teine on täpselt sama olukord, kui sa mõõdad seda teist ja kolmant, just kui kõik nagu korras. Või nii nagu looduskaitses või ütleme keskkonnakaitses tuleb teine kord, et vaata, et need eraldi võttes mingid saaste parameetrid on, või saaste näitajad on kõik noh, ütleme, lubatud piirides, eks ole, aga kokku, noh, nagu me teame, sega 3-4 vale ainet kokku ja plahab, eks ole. Nii et see kumulatiivne efekt võib olla seal palju tõsisem. Nii on meil ka. Ja hakkan nagu järjest seletama. Peamine probleem meie tänases elus on mõnes mõttes poliitiline. Ehk teisis on öeldes, et meil on mõned asjad segamini. Õhuke riik on segamini aetud riigi eemaldumisest tegelike probleemide lahendamise. Et kujutel on just kui see, et kui meil on konkurents, võt konkurentsi mingi nähtamatu käsi, see lahendab selle asja ära, eks ole, ja tegelikult see, et see õhuke riik just kui oleks, noh, ütleme, et ta vallandab konkurentsi ja vaat, et konkurents lahendab selle küsimuse. Et reaalsete probleemidega ei peaks tegelema. Tegelikult on see eksitus. Riik on nii õhuku tahes, ta peab reaalsete asjadega tegelema. Ja nüüd konkurents on viinud meil tegelikult sellene, et riik on muutunud monopolide tallermaaks, mille tulemuseks on rahvatulu väljavool. Rahvatulu vool on meil välja absoluutselt igast otsast, kui noh, ütleme selle pilgu vaadata. Võibolla alustame täitsa ebaoluline, mis järjekorrast alustada, aga noh, üks on üks maksusüsteem. Maksusüsteem on iidamast aadamast täiesti aegunud. Ja siis tekib jällegi selline võõrandunud olukord, et just kui näiteks haldusreform läks see, mis kõik päästab, eks ole, tegelikult on haldusreformi ülesande püstitus täiesti äraspidine selles mõttes, et selle lähte ülesande on andnud mingisugune rahandusministeeriumi paarkend aastat vana raamatupidamisprogramm, ja sisu pole seal mitte mingit. Noh, jutt on sellest, et just kui need kohalikud omavalitsused, noh, need teised või kolmandad, seal on mingi nimekiri, noh, kes siis suudab enda hakkama saada, kes ei suuda,
Aga tegelikult on see, ei sõltu nendest ühiskondadest enestest või kogukondadest otseselt, vaid maksusüsteemist. Ja kuna kohaliku omavalitsuse põhituluallikas on ja miski muu kui on üksikisiku tulumaks ja teine on siis maamaks ja maamaksu puhul siis nüüd riik on otsustanud veel, et eluaseme alune maa on veel maksuvaba, sealt võeti tulu ära. Kunagi oli siis, ütleme, kui selle valdadega alustati siin 90 aasta algul, siis mitte riigi käes, ütleme, nii oli 25% maksutuludest, nüüd 10%. Nii et noh, ütleme, seda neid vald on kogu aeg selle maksusüsteemiga lükatud küla nõukogude kohta tagaseks no, ja nüüd ta siis lähebki sinna, et küla nõukogustuks üha rohkem ja rohkem neid oma valitsuse, kes ei saa oma tuludega hakkama, eks ole, no, ja siis on mõeldud välja see, et pöördume selle nõukogude süsteemi juurde tagasi, kus siis see rajoon on nagu see põhiline, seal tõesti rajoonis mingi valitsus oli nõukogude ajal, küla nõukogus mingit valitsust ei olnud. Seal oli küla nõukogu esimees, oli sekretär, see sünd ja surme, seal registreeriti võibolla kellelegi anti natuke rahalist abiga ja mitte mingit muud tegemist olnud. Tegelikult oli nõukogude ajaks oli taastatud mõisa majandus põhiline osa nendest rollidest, mis on või ülesandest, mis on valdadel, oli kolhoosidel ja sofoosidel, eks ole. Ja tegelikult noh, nii nagu vanasti oli mõisal ja mõisa kõrval oli siis valdadel, mis kaldus üks. Nii et noh, pöörduti nagu head aega tagasi või noh, see Stalini korraldatud riik oli see. Ja see tähendab tegelikult noh, nagu seda, et see on niisugune noh, nagu eksitav. Ja peale selle on ju veel see, et põhiseaduse järgi kohalik omavalitsus lahendab oma ülesandeid ju riigist sõltumalt iseseisult. See tähendab, riik innukalt tegeleb noh, mingi üks asjaga, mis ei ole riik. Nii nagu ta tegeleb innukalt kooli võrguga, aga koolipõhiline koolivõrgu pidaja, ütleme, üldhariduses on ju omavalitsus. Nii et riik innukalt tegeleb nagu kahe asjaga, mis riik ise ei ole. See on täiesti noh, niisugune võõrandumine ja nüüd kui me kujutame ette, et vahepeal on väga palju tõstetud ju kaudseid makse, siis praeguse süsteemi puhul ju näiteks see, et üksikisiku tulumaks on põhiline tuluallikas, siis ega see ju ei näita ju tegelikku pilti, sest kui me võtame siin ütleme Rae valla või mis siin Tallinna ümbruses on, no paljukas see Rae vald, noh jah, tal seal Põrgu väljal küll on mõned ettevõtted, aga terve hulk inimesi piltlikultades kas siis käib Tallinnas tööl, võibolla Viimsi vald on ise kõige klassikalisem, kus ma hindan küll, et seal vallas võibolla sellest maksutulust, mida seal vallas luuakse, no võibolla 10% on võibolla koha luuvalt. Tegelikult käiaks on tulu teenimas Tallinnas ja viiakse siis valdaks. No, selle asjal, et teha niisuguse segavariant, et näiteks üks osa käibemaksust, me oleme ju kõik, me maksame igapäeva makse, kui me poes ostame midagi ja maksjad on kõik, äsja sündinud imik, tema esindaja lihtsalt isa, ema, vana, isa, kes iganes või siis muld vanad inimesed, eks ole, need on kõik maksumaksed, see tähendab seda, et tegelikult see kohalik omavalitsuse tulu peaks olema mingisugune mõtteline osa käibemaksust, eks ole, ja mingi mõtteline osa siis üksikisugune tulumaks, piltuks hoopis teine. Nimekiri sellest, kes siis endaga hakkama saavad ja kes ei saa hakkama, hoopis teist suure. Ja sellisel juhul, nagu öeldakse, kohalikul omavalitsed maksaksid välismaalast ka, no, need, kes käivad siis siin viina või särke vastamas või istuvad seal kusagil õlle tuppa praadi sööma, siis nemad ka maksaks. See tähendab seda, et maksusüsteem on no, täiesti jalgu jäänud. Ja tulla jutu alguse juurde tagasi, siis tegelikult meie see tänane ühiskonna korraldus ongi just kui nagu kulunud ja vananenud ja püütakse mineviku täiustada. Kõige ohtlikum tegelikult, mida vaimses vallas võib teha ja kaitsta mineviku väärtus, nii kui feodaalid kaitsid oma eesõigust, eks ole, ja püüti siis seda feodalismi nagu täiustada, kui teda natukene nagu nõukogude võimu püüti täiustada. Mina tegelikult selle täiustamisel päris naljakas oli see, et sa näed, et see ei ole täiustatav. Selle on vaja uusi põhimõtteid ja siin on samasugune olukord. Nii et noh, selles mõttes selle jutu mõte on nagu see, et kui te mõtlete nende asjade üle, siis see, kui teile mõni asi, mida teile igapäevaselt sisendatakse ja on nagu see püha ja vankumate põhialus, et teile tundub, et see seal midagi nagu viltu, siis olgu ta viltu. Ütleme, ei ole mingit põhjust tänapäeval tunda aukartust, noh, nii öelda, püsi- ja põhiväärtust üle, sellepärast, et kui me vaatame seda arenenud maailma, mis siin ümberringi toimub, siis see kõik, noh, ütleme, ei õigusta ennast juba enam. See on maksusüsteem, see tuleks täiesti selgelt üle vaadata.
Asi ei ole maksude tõstmises, maksude alandamises, kõik räägivad just kui, et maksude tõstmisest, maksude alandamist tähelepanu mujal, tegelikult on maksusüsteemi probleem hoopiski. Järgmine muidugi niisugune valdkond on ju ka panganduseks. Tänasel päeval, kui te vaatate kõige lihtsamat asja, siis panganduses on niimoodi, et eelmisel aastal pangad said pooled tuludest, said ju panga teenustust. Ja see on ju jõudnud täiesti absurdi tippu. Te olete siin muretsenud endale töövahendi, et siis selle töövahendi oma vahendiga. Pangas ja teha ülekandeid, ehk teha tellerine vabatahtliku tööd, eks ole? Ja selle eest veel pangaserver võtab teilt raha. Te tõstate oma raha ühest kohast teise, ta võtab selle eest veel raha ja kui te loete kokku need pangad teenused kõik, siis ta peaks teile just kui korralikule kodanikule, kes pangas raha hoiab, peaks teile protsenti maksma. Aga see tühine protsent on võrratult madalam kui see, mis te maksate ülekannetega. Ja Rootsis ei julge ju keegi interneti ülekande eest raha võtta. See tähendab sisul, et me oleme olukorras, kus me raha hoiame pangas ja me ei teeni sellest, vaid maksame sellele peale. See on asja üks pool. Asja teine pool on see, et järelikult teine pool tuludest saadakse pangale raha laenamisest. Aga see tähendab seda, et pangad ei peagi enam oma põhi rolli üldse täitma majanduse krediteerimisel. Neil on palju lihtsam võtta siit raha kokku ja lükata kuhugi Taani või ma ei tea, Prantsusmaale, kus on hea 25-30 miljonit korraga välja laenata ja siia mingi käsk tuleb, korjake raha kokku ja saatke sinna. Ja tulemus on see, et pangaturg on nii mõne suure panga käes. Samal ajal hoiulaenuühistu, mille vastu on Eesti Pank kogu aeg meeleheitlikult sõdinud, ta täna enam ei sõdi muide. Kuid täna on inimestel isu ära võetud ja inimesed ei kujuta hästi ette, et võiks niisuguse asja teha. Samal ajal näiteks majandusbaas korteri ühistutena on ju täiesti olemas. See on umbes olukord niisugune nagu Lavrenti Pavlovič Beria ajal. Te ilmselt seda lugu ei tea, aga siis kui Stalin suri, oli üks hetk, kus Beria oli tähtis, pärast lasti maha muidugi. Ja kuulutati ta kõige suuremaks stalinistiks, aga siin oli üks hetk, kus piirid tehti lahti. Ja see oli kuskil kuu pool teist, et inimesed tahtsid ära minna, pidid tegema avalduse. Aga lihtsalt varasematel aegadel said kohe 25+5 ainult avalduse andmise eest. Ja inimesed olid võõrand, keegi julend, isegi kui seda juttu räägid, keegi riskid. Sest oli teada, et niisugune asi, mis sest, et ametlikult on võimalus olemas, midagi ei toimu. Ja nii on ka hoiulaenu ühistute puhul. Ja nüüd, kui me kujutame seda ette, et Hollandis on hoiulaenu ühistute osatähtsus rahaturul kusagil kolm veerand ja Saksamaal on pool. Ja hoiulaenu ühistute puhul on selge, et ta töötab ju oma ühistu liikmete huvides. Ja tema ei otsi ju horisondi taga ju õnne. Tema see raha ringleb siin samas kuskil, kellelgi vaja mingit kiirlaenu nagu vastastiku abistamise kassa. See tähendab seda, et sa hoiad seda raharessurssi nagu riigis. Ja see tähendab seda, et oleks normaalne püramiid, nii kui igal asjal on normaalne püramiid. Et on suured, on keskmised ja väiksed. Meil ja keskmised väiksed on puudu. Kõik on suurte käes ja need lükkavad raha kuhugi, kus on maailmaturul, nagu öeldakse, tõhusam. Ja nemad käituvad äriliselt õieti. Ja ainult, et meie ühiskonna korraldus on jõudnud selleni, et me oleme laskunud selle sündida. Ja siis tekib tõesti niisugune olukord, et just kui numbrid kasvavad, aga elu paremaks ei lähe. Sellepärast, et krediteerimissüsteem on jäänud ju kännu. Ja suurtel tegelda väikeste asjadega. Sageli on tõesti nii, et annad välja seal 10 000 eurot või annad 100 000 eurot välja. Töö on üks. No siis ikkagi optimeerid 100 000, siis miljon ja võib-olla hoopis vea mugav siin mitte teha. Saadad raha Rootsi ja see laenatakse kusagil Prantsusmaal 10 miljonit välja. Ja see majanduse tõhususe põhimõte töötab kitsalt seal pangandusel, aga ühiskonda ta juba enam ei teeni, ta võõrandub ära. Järgmine on ju kõik see, mis on seotud demograafia, tööjõu ja kogu selle. On lõputult räägitud, näe, meil pole noori, neid, kes seal, ütleme seda, vanematele inimestele pensioni teeniksid ja ega meil midagi muud üle ei jää, tuleb tuua immigrandid sisse. Tegelikult mitte mingit tarvidust selleks ei ole, vaid probleem on jällegi see, et see on lihtsalt mineviku süsteemi täiustanud, sest seal on vaja uusi tarbijad. Ja nüüd on niimoodi, et neid immigrantide sisse toomise katseid on mitmel pool olnud. Küll on norralised korra sisse toonud, et põhialasid asustada lõpuks ikkagi sellega, et nad kõik kirjutasid seal Pakistanis kohustus alla, toodi 50 000 pakki.
kirjutasid alla, et nad elavad seal põhjas, muidugi hakkas neil külm, eks ole, ja siis leiti advokaat, kes selgus, et sellise kitsenduse esitamine on põhiseadusega vastuolus, kogusid kõik Oslosse, mingisse linnaosse, hakkasid uimasteid müüma ja pöördasid oma harjumuspärase elu juurde tagasi. Nüüd on niimoodi, et politsei ei saa neist jagu ja põhjalad on kaasustamata. Täpselt samamoodi lugu oli Saksamaal, suure buumi ajal, lepiti türklastega kokku, et meil on vaja tänavapükkijaid, eks ole. Ja tegelikult lõppes asi sellega, et esimene põlvkond pühkis tänavat, teine põlvkond keeldus ja mis oli tulemus. Tööjõu hind läks ülesse, tuli tänavapühkimise masin leiutada. Ja kui me vaatame Jaapanit, kus põhimõtteliselt on samasugune olukord nagu siingi, kus elanike arve ei kasva, kus on ütleme, vanemad põlvkonna osa on üsna suur, aga immigratsioon on sisuliselt olematu ja ka emigratsioon selles mõttes, et Jaapanis on see põhimõte, kui see on vist 5 aastat, ma võin eksida aasta, 5, 7 või 4, kui sa oled alaliselt riigist ära olnud, siis sa kaotad kodakondsus pärast 20 aastat elame, et uuesti saada kodakondsus tagasi, pole Jaapani linnaosi. Möödunud sajandil veel oli, eks ole Hawaii ja Ameerikas ja siis teise ilmasõjal peletati ka ära, kuna pandi seal vahepeal nagu mitte küll koonduslaagris, aga ütlen viisakalt interneeritud laagritesse. Jaapanlased ei käi väljas. Aga ühiskond toimib. Ja kuidas ta toimib? Ta toimib niimoodi, et näiteks teatud tööde, lihttööde puhul, kus oleks just kui odav tuua hetkeks konjunktuursetel kaalutlustel immigrantid sisse, see, et hind läheb nii üles, et kasulikum on masin leiutud. Ja ongi kõik. Ja nendel on ju 60% maailma tööstusrobotid, et see on Jaapanis robotid, on jõudnud juba hooldekodudesse, kus inimesed siis, mitte ratastool on lihtne asja, aga osa neid masinaid juba toidab inimesi ja saada hakkama, eks ole, see muudetakse masinaliseks. Ja tulemus on tegelikult see, et ühiskond vajab ümberkorraldamist. Ja ühiskonna ümberkorraldamise üks eeldus on kõrge haridustase. Meil on see nagu olemas. Ja nüüd põhimõte on see, et kogu see sotsiaalelu ja kõik see, mis puudutab demograafiat, tuleb kahes valdkonnas ümber korralda. Üks on see, et tuleb minna elukestalt õppelt üle elukestale tööle. Tuleb pöörduda tagasi sinna, kus on 100-150 aastat, kus inimesed jõukohaselt, just nimelt jõukohaselt, sest garantia aeg pärast garantia aega, vaid eesti keeles väga hea sõna, on see jõukohane töö. Garantia aega ei olnud inimene enam täis elujõus, sest ta heina hangumine ja sõnniku laotame, võib-olla ei jaksanud enam hästi, aga tegi jõukohast tööd. Nüüd nagu selle töö teevad valdavalt ära masinad. Ühesõnaga see, et see jõukohane töö kestab tegelikult päris kaua ja tuleks minna elukestvalt õppelt elukestvale tööle, sest tänasel päeval see elukestav õppe on rohkem kui pensionide meelelahutus, aga see eeldab seda, et kogu ühiskondlik, ühesõnaga see elukäsitlus ja ühiskonna käsitlus tuleb ümber korda. Ma olen toonud ühte näidet, ma ei viitsi välja mõelda. Kui tahate, mõtlen kõiki muid näiteid ka välja, aga ikkagi näiteks. On meil väga palju noore inimesed töötamades suurtes kaubakeskustes. Kaubakeskus on suur nuhtlus, sellest ma kohe räägin, see on ka valdkond, mis vajab ümberkorraldamist. Aga seal on üsna palju noore inimesi, kes siis töötavad ja tegelikult hea meelega töötada laupäeval pühapäeval. Siis makstakse, et kas topelt palka või on see 50%, ükskõik kuidas see ka pole. Kui sa oled madala palgaline suhtes, siis loomulikult noore pere jaoks on see olnud. Nüüd tegelikult laupäeval pühapäeval peaks oma lastega tegeda. Lapsed tööpäevad on koolis, tegelikult peaks olnud kodus. Ja tulevikus ilmselt võiks see välja näha hoopis seda moodi, et laupäeval ja pühapäeval näiteks seal, ma ei tea, alla 50 aasta inimesed tohi üldse töötada. Laupäeval ja pühapäeval võtavad vanaisad vanaemad, võtavad need töökohad üle, elupõlised, kes on sellega tegelenud. Ja ühe osa oma pensionist, ma kohe ütlen siia juurde, et poliitiliselt seda väga raske seletada, aga pensioni iga sellega niisugune kaoks üldse ära. Aga põhimõte on selles, et sa 2 päeva töötad, sealt makstakse sotsiaalmaksu, ühe osa pensioni kindlustusest teenid nagu ise välja, aga see eeldab muidugi suurt ümberkorraldust kõikides eluvaldkondades. Ma ei räägi seadusandlusest, kõik räägad alati seadusandlusest, seda nii kui nii, aga seal on ka mõniks praktilisi asju vaja teha. Ja see tähendab seda, et laupäeval pühapäeval lähed sinna, kõik on nallipäised, toimetavad, elupõlised müüjad ja kõik toimetavad seda asja ja miks ka mitte. Ja see tähendab seda, et noored inimesed on sellel, see on kodus, laste. Ja see on selle asja üks pool. Asja teine pool on veel keerulisem.
Kõigepealt, no ütleme, pensioni iga kui selline kaob ära. Lihtsalt ühest hetkest alates on pensioni kindlustus, kus töö võime vähenemise eest no, makstakse kompensatsioon. Sest me tänasel päeval me oleme lahutanud, et meil on ju kaks asja. On invaliidsuspension, inimene võib no, enne pensioni iga ja kaotada töövõimet, on mingi tööõnnetused ja haigus või mida iganes. Tulevikus niisugust asja pole olemas. Ehk teise sõnu öeldes, et ükskõik, mis eas saab, noh, ütleme, on põhjendatult on näha, et see töövõime on vähenud, sul hakkab maksma mingi kompensatsiooni, eks ole, ja töötatakse, noh, ütleme, jõukohaselt nii palju kui suudetakse ja tahetakse, võib-olla kaks tundi päevas, võib-olla paar päeva nädalas, noh, sõltuvalt ütleme, see üks nüüd seisudest, inimese töövõimekusest ja tahtmisest ja oskustest. Teine pool on kõik see, mis on seotud lastega. Meil on võrdõiguslik ühiskond. Tulevikus, ütlen ma teile, tuleb ilmselt ära kaotada see paganama lahutatud naised, kellel on üks laps, et see põhimõte, et mees peaks rahaliselt toetama, kui ta ei ole hädas. Võrdõiguslikus ühiskonnas naine peab suutma ja laps üles kasvatada. Midagi ei ole teha, lihtsalt see on niimoodi. Küll aga on siis, kui kaks last jääb, siis just kui oleks sellel noh, nagu põhjust. Ja kuna mehi on kogu aeg nii kuni vähem, 21. eluaastast mehi on teatavasti vähem, Eestis aga see on igal pool mujal. 22 viime taks, ütles vanasti rahva tarkus. Nendel ei olnud mingi statistik. Nad teatsid, et 22 aastat naine, kes pole abielus, on mõttes osad vanadid. Mida küll teha? Lihtsalt nii on. Loed nagu linnud kokku ja näpselt nii ongi. See on väga ebameeldiv tõdemus. Feminist ma peale hirmust tiged, et sellepärast, eks ole, aga kui oli siin Eesti Naisliidu 90. aastapäev, siis ma tegin nagu selle sisulise ettekandes, pidulik üritus, rääkisin selle jutu kõik ära ja kui pikalt ja rahulikult räägid, siis talutakse seda lõpuks. Noh, mõned ei talunud, aga eriti vanemad naised tulid ütlema, et panen see kõik kirja, eks ole, et see võõrandunud feminism, ega see on ikkagi ühiskonda laosta miin kui igasugune äärmus. Islami äärmuslus, feministlik äärmuslus, maskuliinne äärmuslus, kõik see, noh, see ei käi harmoonilise maailmaga kokku. Ja see tähendab tegelikult seda, et kaks last perekonnas peavad olema vanematele jõukohased. Aga mis on edasi, see tuleb ühiskonnal kinni maksta. Midagi pole teha. Kolmandast lapsest alates, koolituskulud, toidukulud, kõik ilmselt. Me sinna jõuame. Midagi ei ole teha. Ja see on nagu üks niisugune noh, kobar jällegi noh, neist muudatust me tuleks teha. Ja väga tore on see emapalk, aga see on niisugune ka nagu ajaloolis mõttes väga, mitte väga pika ajaline. Seda tuleb ilmselt rakendada, aga põhimõte on nagu selles, et see ei ole see, mis aitab edasi. Seda tuleb lahendada tervikuna. See on ainult üks aspekt ja poliitiliselt mingil hetkel oli ta väga kasulik, aga see on ikkagi see sama noh, rosina nokitsemine sealt kringli seest, eks ole, et iga kringel on üks tervitlik asja. Nüüd järgmine asi, mis on, ütleme, täitsa omamoodi käest ära on energeetika. Energiatõhusus, see on paratamatus. Sellega tuleb tegelda igapäevaselt. Minge Eleringi koduleheküljele, ma ei tea, võib-olla teil ei ole geograafi pilku, eks ole, aga kui te vaatate kodus seda elektriarvet, siis te näete, et Eesti riigis kõige suurem energiatarbija on Elering ise. Ülekandekulud on 60% või mingi niisugune suurus järg. Järelikult tema ongi kõige suurem tarbija. Sellepärast elektrijaamadeni ja tooteni jõuab sealt 25-30%. No, tema on suur tarbija. Nüüd te vaatate seda pilti, mis sealt Eleringi kodulehel vastu vaatab. Siis seal on kõik niisugused suured juhtmed, noh, liinid. Ja minu pilgu läbi küll on see asi seda moodi, et need liinid ei käi seal, kus on inimesed ja ettevõtted, aga nad ikkagi koperdavad siia maani veel ikkagi mööda neid kohti, kus oli vanasti piirivalvekordonid ja sõjame Vene sõjavele ennuväljad ja raketipaasid ja need asi. Ehk teises on öeldas, et see kõik peab ju pinge all olla. See kõik on ju kulu tegelikult. Noh, osa juhtub tuleks ju kokku korjata. Noh, käisin just seal Ida-Virus, mis siin salata, käisin Sirgalas, vaatasin, seal ei ela
legaalselt vist mitte ühtegi inimest. Noh, majad on tühjad, aga no mingi seal kuidagi natukene on. Aga selle eest, seal on 17 mitmekorruselist maja, aga kaks alajaama sumiseb seal kõne mõnusasti ja ma ei tea, mitmed 10 kilovoldised liinid sinna kõik mitmepoolsed toitega sisse tulid. See kõik kulu, vaatad seda Eesti asja, siis üks on ju täiesti selge, et see vajab nüüd suuri noh, uuendusi. Ja tänasel päeval, kui see ikkagi energiamahukat mingi tootmist taad püsti panna, siis Tallinn pole üldse see koht, siis võtad kohta järvele panna. See on asja üks pool, asja teine pool on selle juures see, et tänasel päeval jällegi on see niisugune mineviku täiustamise küsimus, et kuidas sa hoiad ikkagi seda Eesti energiat, noh niisugusel kujul nagu ta on praegu siin vee peal ja mõeldakse siin välja täna ja homme. Ja noh, et seda vee peal tuleb hoida, et peab olema ka selge, mida edasi teha. Et niisugusel kujul, noh ütleme sellise, kui me räägime elektrist kitsamalt sellises võrgustikus või elektrivõrkude puhul, eks ole, siin tuleb igast asju välja mõelda. See tähendab seda, et tuleb energiat hakata ka lokaalselt tootma. Tänasel päeval kõik kombijaamad tegelikult on kinni pandud just paljuski Eesti energiasurvel ja noh, tänases loengus pole siin aega neid juhtumeid kirjeldada, aga tegelikult on ikkagi see, et kui küsida näiteks seda, et kui mina toodan näiteks elektrit, Tallinn linn hakkaks näiteks elektrit tootma, et oleks, ütleme, lähima tarbine siin koolimajade, mis meil siin vaja on, et see on 5 kilomeetrit. Noh, kui palju see 5 kilomeetri see ülekande kulu on? See on 65% elektrist enesest. Mis tähendab seda, et noh, ütleme näiteks seal Koplis, mina küll arvan seda, et Koplis seal trolli ja trammi depoos seal tuule käes võiks mõni tuulik olla ja võiks otse ju sinna alalisvooluliini minna, siis kõik see vahepeal kaaks ju ära, eks ole. See omakorda aga tähendaks seda, et noh, võrkude puhul noh, nad peavad neid võrke hoidma ja nüüd kui sa niimoodi võtad sisuliselt tarbija tagant ära, siis see kulu ja need hinnad just kui veel kasvab. Samasugul lugu on ju soojusenergeetika. Praegu on ju ikkagi nii, et no mina tegelen üsna põhjalikult nende Mustamäe majadega, noh, ajame seda asja, et terve linna osad või noh, ütleme, et kolm mikrorajoonid oleks maha lammutada. Aga seal on ikka see tõsiasi, et ma ei hakka rääkima üldse sellest, et seal on olematud köögid ja olematud esikud ja olematud vannituvad ja noh, kõik see soojustamine on noh, muutunud oma ette äriks pigem. Kui mingiks tuleviku lahenduseks on pigem nii hädalahendus, terve see linna osa nagu Kuuba autopark, et kui ameeriksed 61. aastal läksid, siis nii ta jäi, seda kõbitakse, eks ole. Aga vaevalt, et kuubalased aga õnnelikud on, muidugi seal võib-olla arsti saab mõned uunikumid on ära müüa, eks ole. Aga noh, meie miski pärast loobus on ka Volgadest, Zaporožjest, Moskvitšist nime kiiresti, eks ole. Ja seal on sama lugu selle Mustamäega, kui ikkagi seal noh, see energiatarvimine on kuskil 250 noh, kilovatt-tundi ruutmeetri kohta aastas ja mõistlik on 450. No siis me ju rahvatulu voolab jälle välja, me maksame gaasi või naftapojaaridele. Aga omakorda tähendab seda, et kui sa muudad need majad nii tõhusaks, siis kõik need kaugküttesüsteemid on üle võimendatud. See tähendab seda, et osa katlamaja on nii kui nii seisab, eks ole. Siin on reservkatlamajad, ma saan sellest aru, eks ole, aga tegelikult kui sa hakkad ikka kordades vähemalt, kui ikka maja on ehitatud nii, et on õieti suunitletud, piltlikult, et valgust oleks piisavalt ja aknad oleks õige suurusega, et suvel ei laseks liiga palju sooja sisse ja talvel liiga palju sooja välja ja seinad peavad sooja ja nii edasi, eks ole. Noh, meil ju valguse probleem ei ole, meil on ju päikese kiired on kaldu ja meil külgpinnad valgust. Noh, meil seda enda pole, siin paar kuud on vähe pimeda, ikka magamise või töötegemise aega. Aga see süsteem on ju täiesti, me oleme nagu mineviku pantvangis. Tähendab seda, et selle tuleb alustada mitte maja haaval ja otsaseinte soojustamise ja kõige sellega, vaid nagu põhimõtteliselt tuleb minna nagu mingi järgmisele tasemele, eks ole. Nii et see elamumajandus on täpselt sama suur. Nüüd noh, regionaalpoliitikast ma ei hakka nagu rääkima, see on teil enam vähem selge ja regionaalpoliitikaga ja see põhiküsimus on ikkagi selles, et kui riik on tõmbunud eemale reaalsetest probleemidest lasknud möllama turujõud, siis turujõud tegelikult võimendab Tallinn linn. Ja see on väga huvitav, et poliitiliselt on see kuidagi nii jagatud, Tallinn linn on Keskerakonna käes ja ümbritsevad vallad on see reformi käes,
aga tegelikult noh, kõik ühesaga neil on tekkinud mitteametlik koostöö Tallinna ja selle ümbruse võimendamiseks. Siis see saabki jagatakse lihtsalt ära. Tulemus on aga rahva vaesumine, sest kui sa ei vii töökohta elukoha lähedale, siis see on niisugune, see mõtteviis, mis praegu toimib, see on 19. sajandi lõpp, kasarmu ühiskonna mõtteviis, kus töölis kasarmut olid head odavad, need ehitati noh, nagu kopliliinid, eks ole, ehitati nende suurte tehaste juurde. Ja seal Adolf Hitler ainult tegi väiksed täiendused, pani sinna okastraadi ümber, eks ole, et noh, et linnast ei saaks inimesi tulla ja noh, nende asju riisumas käia, eks ole, et siis saaks rahulikult käia tööl. Ja seltsimees Stalin arendas seda välja, selle teda okastraadi süsteemi. Aga põhimõte on seal selles, et kui 100-150 aastat tagasi üks perepoegadest läks linna tööliseks, siis see ei vähendanud talu väärtust, pigem andis talle kergendust. Tänasel päeval põhiline töövõtja on kinnisvara oma. Ja nüüd, kui ta on sunnitud selle, ma ei tea, kuskil Virus või Õrus maha jätma ja tulema Tallinna alla ja võtma siit pangalaenu, et papist maja ehitada, siis see tähendab sisuliselt seda, et väärtused vähenevad ja väärtused kanditakse eraisikutelt pankadele, sest teed panka võlga. Ja mis on Eesti oludes veel eriti keeruline, on see, et noorel inimesel teinekord ta ei tahagi eluks ajaks panga võlga ennast võtta, ta ei peagi Tallinnas kinnis, et tal on Helsingis võimalik mõistliku hinnaga võtta hoopis üürikortri. Ja meil on niisugust stabiilset üüriturgu pole, see tähendab seda, et tegelikult selle Mustamäe variandiga on mõeldud see, et luua ka legaalne üüriturg, kus sa võid 10 aastaks sõlmida lepingu, 15-20 ja räägid peremehe või perenaisega läbi, et noh, vähemalt 5 aastat, aga tema poeg hoopis Austraalias ja vätta tuleb tagasi, no siis ikkagi aetakse välja, noh, kuna mingit tagatisööjeti pole, no siis vaieldakse, kes on siin puuküürnik, kes mitte. No tegelikult on oma loomult tegemist süsteemi vea iseenesest. Üüriturgu ei ole ja oluline on praegu see, et kui seal noh, Mustamäel need uusi maju ehitada, siis need kulud, ütleme, eluasem kulud peaks olema poole väiksemad kui praegusest nominaalist. See peaks olema põhimõtteliselt eesmärk. Ja regionaalpoliitikaga on küsimus selles, eks ole, et kui turg, siis turg, aga siis peaks riik midagi vastu andma. Praegu on ju niimoodi, et riik on läinud ka seda nõukogulikku teed, noh, nii nagu haldusreformis, et kus see rajoon on nagu see kõige tähtsam maakond, eks ole, et sellel tasemel need tõmbekeskused, noh, tõmbekeskused, mis on tõmbekeskus? Küsimus on selles, et milline tõmbekeskus on omavalitsu aluseks. Sest Eestis on hierarkiline asustussüsteem, mis on 5-astmeline. Küsimus on selles, kas sa võtad 3. astme, 4. astme. No nii ütleme, Tallinn, eks ole, või regionaalsed keskused. Tallinn, Kohtla-Järve agglomeratsioon, Tartu, Pärnu, eks ole. See on nagu üks. Järgmine tase on siis maakonnalinnud. Siis tulevad ju kohalikud keskused, eks ole. Küsimus on see, mis aluseks võtad. Ja seal on ju küsimus hoopis selles, et need, noh, sa pead paratamatult spetsialiseerida ja neid omavalitsusi. No nii nagu ma olen siin kirjutanud, et Ruhnu puhul on võib-olla see, et kuna ta on Eesti ainukene koloniaalala, siis tuleks teda majandada samamoodi, nii nagu Guad majandasid portugaallased või Falklandi saare praegu majandavad britid. Et kõik tulud, mis saarele tuleb, kõik riigi tulud tuleb sinna jätta. Kui on suvel müüvad seal mingit kütust ja viina seal ümbritse möödasõitjatele, jahtidele, purjekatele, las see raha ole kõik nende omana. Mis seal siis ikkana? Müüvad tubakat ja viina ja kütust ja osutavad teenused ja on võib-olla tips odavam kui siin kuskil rannikul ja niimoodi elatakse. Nii nagu kalapüügi hooaeg, nii nagu on alati saartel harjutud. Kalapüügi hooaeg on mõni kuu, müüakse kala ja ülejäänud aeg elatakse sellest. No, miks mitte? Kihnuga sama lugu. Seal tuleks ilmselt püügiveed tuleks kinnistada lausa, sest muidu me seda kihnu kultuuri ju kuidagi ei suuda hoida. On kalaressurssi või noh, seda püügilimiiti ei ole. Viimasel hetkel visatakse neile kätte, no nii ei saa, eks ole. Sest see pole ju Tallinna vanalinn, eks ole, kus sa siin untsid need fassaadid ära ja siis on UNESCO on kaitstud. Seal on kultuur, mis seisab inimestel ja kui sa tavapäraseks majandustegevuseks ei anna talle võimalust, ei lase, ei võimalda tal seda kaasajastada sisemiselt,
Ehk nii nagu Tallinnas, et kui sa keelaksid ära näiteks sooja vee ja elektri vedamise, majades nõuaks üks keskaegset pimedust, eks ole, see on selge, et need majad varisevad kokku. Kõik see on sama lugu. Ja kui seda ei tehta näiteks midagi sellist ja tõsiselt seda asja ei võeta, et need tavapärane majandustegevus no, võiks nagu edeneda, areneda ja nii edasi, siis varsti me oleme kihnus ikkagi selles olukorras, kus nii kui indiaani reservaadis, et, no, et kui tulevad turistid, hommikune laev tuleb, siis on seal mingit kihnu undrukutega, naised sõidavad mootorrattaga ringi ja veel midagi. Õhtul, kui viimane laev läheb, siis ka tundrukud nurka ja sõidavad Pärnusse koju ja ongi kõik, eks ole. No, see, nii seda no, näitemängu hakatakse siis seal no, nagu edendama või näitemängu anna. Nii et küsimus on selles, et kuidas me siis hajutame. No, me võiksime näiteks ju mõelda niimoodi, et kui siin Seeder on öelnud seda, et üks osa allasutusi võiks olla kusagil väljaspool Tallinnat. No räägitakse, et see Riigikaitse Akadeemia või Sisekaitse Akadeemia, et lähevad sinna Jõhvi ja võt, nüüd on kole lugu, pooled inimesed ei lähe sinna. Sa oled, mis teha? Sa oled, aga kõrge kvalifikatsioon töökohti tuleb luua. Ja kui nüüd väga julgelt mõelda, siis ma olen iga naljaga pooleks öelnud, et võib-olla põllumendusministeeriumi koht võiks olla võib-olla Mäoristis. Ümbritsevad suurde Eesti teede ristumiskoht, kus ole, näemad ehitatakse suurde valmis Tallinnasse, tulevad Brüsseli ametnikud, öeldakse, meil on ministeeriumisse sõitmiseks tund aega. Nad on harjunud sellega, et lennuväljutseteks tund aega. Vuh, kohale, aknast, objekt näha. Nii see on vilja välja, eks ole. No ja ongi niimoodi. Aga võib-olla võiks seal olla ka näiteks Riigikogu, miks ta siin Toompea vanglis peab olema. Vabadele meestele võiks kuidagi mingil avaramuskohas seaduse tehtäks. Ja noh, kultuuriministeerium, miks ta peab olema Tallinnas? Võib-olla võiks olla Viljandis, see on kultuurikolledž, ainukene spetsialiseeritud kultuuriõppeasutus. Nii nagu Tartus on Riigikohus, seal on meie see õigusloome akadeemiline keskus on tegelikult seal, noh, on haridus- ja teadusministeerium, noh, täna ta seal Tartus kidub natukene sellepärast, et kõik ülejäänud ministeeriumid on Tallinnas. Kogu see elukorraldus on arvestanud sellega, et kantsleri, kui teda kamandada, võib ta tulla Riigikokku, noh, jala võtab 15 minutit, noh, võib-olla sealt. Siseministeeriumist tuleks 20 minutit, noh, kõik on käe jala juures. Aga kui kõik üleks laiali, siis harjutakse selle asjaga ära, noh, ise regulatiivselt korraldab teisiti. Keskkonnaministeerium ei pea olema seal Rotermanni kvartalis. Meil on kuskil, see on küll ETK kvartalis. See on näiteks keskkonnaministeerium on Eesti kõige keskkonnavaenulikumas kohas. Kunagi ministri kabineti aknast ma eelmise ministriga palus endale lugeda üles, mitu rohelist puutasid aknast näha. Ja ta metsa kõrval, mis on seal Viimsis ja aeg. No, ma teeks, neli puud oli või? No, seal ei ole midagi. Võiks ju ka olla nii. Kui ta on nii kui ressursipõhine, kui keskkonnakaitseline, siis või kohtuks juhis, objekt on silma. Kui on jälle noh, niisugune looduskaitseline, siis võib olla Haapsalu või Pärnu või mingi nüüd koht. No võiks ju nii mõelda tegelikult. Nii et see on jällegi küsimus, et noh, mida me siis teeme ja mida me siis tahame. Et järgmine valdkond on riigikaitse. Riigikaitse tuleks üldse ümber korraldada. Ja kaitsekulutused tuleks tõsta. Nii nagu ma räägin siin poliitiliselt täiesti ütleme, talumatu seisukoht, et pension iga kaob ära, see keegi, kes poliitikud seda ütleb, see on hukkunud mees, ütleme nii. See tahab natukene seletamist ja teistpidi lähenemist. Riigikaitsed on samuti, kui öelda, et tõstame kaitsekulutusi, siis kõik tõstame taga jalgud. Aga tegelikult tuleks tõsta. Ja riigikaitses peamine probleem on see, et meil on riigikaitse liiga nõukogulik, mille sisu on selles, et ta on nagu just kui riik riigis. Ja kui me vaatame seda riigikaitse eelarvet, siis on just kui me valmistuksime sõjaks. Ja kui näiteks on niimoodi, et see kaitsejõud on just kui riik riigis, no ütleme, tema üks siire tsiviilühiskonda on küll kaitseliit, eks ole, aga teiselt poolt on niimoodi, et kui me küsime enesegast niisugust asja, et kui me peame pidama, et tsiviilsektor peab pidama teatud varusid,
noh, selleks, et eri olukorras on see siis kütus või ma ei tea, toit või, või ravimid, mida siis peavad hoidma siin kõik, et toetada seda militaarsektorit. Siis kui me küsime teisiti, et noh, mis sellest sõjaväest siis nagu kasu on meil tsiviilelus otseselt, siis ainukene, mis meil tuleb, on pasuna kool. Aga ja vahepeal, kui olid Vihterpalus suured tulekahjud, siis kui sõdurpoisid saadeti sinna kustutama, siis läks mingis õiendamise ilmast välja mingid advokad, kes seletas, et see kõik nurjab nagu mingisuguse lahingulise väljaõppe ja ei tohi neid kasutada üldse seal ja üldse mingisugune täiesti äraspidine võõrandunud juriidiline jutt. Ja hakata arvama, et lahingulises olukorras ei või tekkida olukord, kus staabi ümber on mets põlema pandud ja tuleb ära kustutada, no, see on täiesti ebatõsine. Sest sõda paraku ongi, või sõda paraku koosnebki reeglina olukordadest, mis on ootamatud ja äärmuslikud ja erakordsed ja sellega tuleb lihtsalt harjuda. Nüüd minu mõte on nagu selline, et tuleks tõsta seda kaitsekulutusi, NATO-st tuleks selgelt öelda, et see on reservi väljaõppeks ja teismelised noormehed ja neiud tuleb suveks, kuna meil on Euroopa kõige pikem suvepuhks, tuleb korjata sõjalisportlikesse laagritesse, kus tehakse ka siis ka vabatahtliku tööd ja ma teistutades metsa ja kõik, aga noh, ütleme, sõike uimasti kaupmeeste nina alt tuleb linnadest ära korjata ja lõimida sõjavägi, lõimida haridussüsteemi ja tervishoiusüsteemi. See tähendab seda, et kui sa võtad sinna laagrisse, siis kõik lastakse noh, ütleme, seal tervisekontrollist läbi, keda on vaja toita, kellel on vaja rühti parandada, kellel on vaja seda teist kolmandat. Me saame ülevaate sellest, mis seisundis ütleme, meie noored inimesed on ja saame midagi ette võtta. See on asja üks pool. Asja teine pool on see, et harjutada inimesi erakorraliste olukordadega ja vähendada seda mugavusühiskonna mõju. Juba kas või sellepärast, et noh, tõesti parmud söövad ja võib-olla see küljealune pole kõige mugavam ja öösel on mingid häired, eks ole, aetakse seal kedagi metsast taga, kas lustist on niisama, eks ole, ja ülesandena ja õpitakse terve hulk sellised asju, mida sa igapäevas elus ei õpi. Kõige elementaarsem asi. Näiteks, noh, ütleme, tüdrukutele ja ka poistele ikkagi, noh, esmaabi. Mida teha siis, kui on luumurd või õpetatakse seda? Ei, keegi peab luid murdma. Kuidas panna lahasesse? Kuidas tunda ära seda, et inimest ei tohi liigutada, eks ole? See võib juhtuda ju näiteks autoavarii puhul, täiesti tavalised asjad. Aga niisugused asju meil ju ei jõua kooliprogrammi panna, sest meil on suve puhuks on niivõrd pikk, eks ole? Ja see võiks olla tegelikult väliolukordas. Õpetatakse niisugust asju, õpetatakse maastikul liikuma, õpetatakse inimest, kui ta hakkab uppuma, kuidas ta välja tõmmad, mis ta siis tehakse, kui ta on vett sisse tõmmad. Ei ole nii kui haih, miks te politseisse eelista. Ja see kaitse, see turvatunne ja kõik siia juurde, lihtsalt, et on suvel on lihtsalt see õpetus, kus on meeste värk lihtsalt, no, ongi kõik. Kus võib-olla nurgada mõni asja aetakse joonda, sellepärast, et seal me ju teame, et perekonna probleem on sageli selles, eks ole, et on ju mehi, kes peavad ju kaks pesakonda, noh, ütleme elu jooksul ja tänasel päeval seda halvustatakse, et eelmise pere nagu maha jätnud, eks ole, aga tulevikus võib-olla neid tunnustatakse, õpikski, et suhtes kaks peret, aga siis eeldaks just kui seda, et eelmine pere nagu välja kasvad, sest mehi on vaja ju perekonnas ikkagi eelkõige kasvatuse perioodi, siis kui on teismelised. Murdeajast tütrest saab jäägu ikka isa, mitte ema. Murdeajast poist saab ikka isa jäägu. Aga see hoolitsusperiood, noh, kui ta on maimuga, aga siis mingit niisugust eputamist, nii kui siin Blair ja Lipponen, et võtab seal titte puhkust, eks ole, noh, passi häälega ällilaulu laulda, juuda ikka närvivapustuse saab, eks ole, ma arvan, eks ole. Nii et, noh, loodusta siin ringi ei tee, noh, sellised veidust on kõik ära lõpetatud, tead. Ja noh, kui keegi tahab lihtsalt naise kõrval logeleda pärast seda, kui naine on sünnitud maast tulnud, noh, siis last teeb seda oma raha eest. Ja selle koha peal ilmselt tuleks lõimida kõigepealt haridussüsteemiga ja tervishoiusüsteemiga ja kaitsejõudude lõimumise üks viis on veel
see, et tuleks suurendada kordusõppuste osatähtsust, nii kui Sveitsis. Sveitsis on mehed, noh, ma ei tea, palju nad arsti juures käivad, aga mulle räägitakse, et ega siis see, et nad teavad, et iga 3 aasta tagant, kuidas neil on need kordusõppused, et siis vaevatakse pealaest jalapealad jälle kõik üle. Ta on tervise osa, kõhu mahavõtmise kursused, eks ole. Ja teine pool oleks selle puhul oleks see sotsiaalse võrgustiku loomine, sellepärast, et kordusõppustel on seal pankur ja potsep on ühes üksuses. Ja õhtul räägitakse igast jutte. Ja arvata võib, et töötud mehed lähevad palju meelsemini sinna ja võib-olla leiavad sealt tööd. No, muidu on see kõik nii bürokratiseerunud ja nii formaliseeritud ja tavaliselt töötu inimene ju hakkab kaotama ju sõpru ja sidemeid, eks ole, see on jällegi üks niisugune koht, noh, kus võiks neid kuidagi taastada ja noh, üks enesevajalikust ja kõike seda tõsta. Ja kui seda nüüd hoolsamalt läbi mõelda, siis noh, ilmselt on siin võimalik leida veel terve hulk niisugused taustu, aga põhimõte on selles, et riigi kaitse peaks olema üks osa ühiskonnast, ta peaks olema lõimitud haridussüsteemi ja tervishoiusüsteemiga. Omaette lugu on kaubanduskartellid. Kaubandus on siin 2 osa, kütus ja kaubandus, täiesti absurd olukord. Eestis on üks ole, Saksan on see kilo suhkrut on 60 senti, meil on üle euro, täiesti aru saanud. Põhjus on see, et on ka suurte kaubakettide käes. Täpselt sama olukord, mis pankades, et kaubakettid on surunud tootmise alla, keskmist ja väike kaubandust enam ei ole. See tähendab, et keskmise ja väike ettevõtjal pole oma partnerid linnas. 4 hektari kartulimehel või 4 hektari kartulimehel pole linnas oma seda kurumuse poodi, kus ta siis tagab, et kogu aeg on kartul olemas. See on nii-öelda sõbrakaubandus ja see tähendab seda, et me peame selle etendus ära lõpetama, et siin vahendussektoris, see on siis pangandus ja kaubandus, et tulumaksu ei võeta riigieelarvesse ka investeerimise puhul. Sest praegu on nendel ju kaubakettidel on 2 valikut, kas maksta riigimakse või ehitada järjekordne kast valmis linnaserva. Aga mida see meie kliimas tähendab? Seda tuleb kütta, siis tuleb ta kaupad täis panna, see omakorda vajab kaubanduskrediiti, see tõstab hindu ja samal ajal toodab madala kvalifikatsiooniga töökohti. Ja tuleb ilmselt ikkagi see ära võtta lihtsalt sellepärast, nii kui panganduselgi tuleb see kasum, tulumaks tuleb ära võtta, et keskmisele väiksele pangandusele, see on siis mitte, ütleme, hoiulaenu ühistutele ja keskmisele päiksele kaubandusele teha maksusoodustusi. Muidu sa mitte kuidagi seda püramiidi kuidagi taasta ja ava ettevõtlusele ja noh, ütleme see, mida siin kogu aeg õhutatakse, ettevõtlusele ava teed. Kõik räägivad Eesti rahvast pole piisavalt ettevõtlik. Noh, seal ei ole tühja kohta. No. Seal seisab ees sul niisugune monopol, kes võib tumpingut teha mida iganes. Nii et noh, see kõik on omamoodi valdkond, mis tahab sellegi täiesti ümber mõtlemist ja see, et sa sinna linnaserva pead jälle autoga sõitma, kui sa mööda ja sõides, sa maksad veel selle kaubal otsa. Ja sellepärast on meil hinnad kõrged, rahvatulu voolab välja, oma kartule asemel Poola kartule, eks ole, noh, piltikuldes, kuna sealt tuled suured partiid, jällegi on see. Ja siit on järgmine küsimus. Meie oma ressursi väärindame. No kui see 4 hektari kartule mees, eks ole, ta on seda kuskile müüa, eks ole, ja seal öeldakse, et vaat, seal kaubaketkis öeldakse, et vaat, tooge meile, ma ei tea, mitte tonni päevas, siis see ei toimi. Ja praegu on täiesti ka naljakas lugu, eks ole, miks see müüda nagu Inglismaal piima. Ja samal ajal ma tean küll, mis siin taga on, tohi ju näiteks laste aeda päris piima viia. No. Pärast jää aega, eks ole, 1980 aastat võis, nüüd ei või. Täiesti arusaamatu. Loomulikult on see sätitud niimoodi, et need piimatööstused, et sa oled sunnitud talle seda müüma, et sul ei oleks mingit teist kohta. Eks ole, ja samal ajal, eks ole, see piim, mida me poes ostame, sealt on ju osa ju välja võetud. Sa maksad tegelikult selle eest, et sulle väiksema tarvimisväärtusega no, toodet ei jaks. Ja kui mõni ütleb mulle seda, et näed, et see lehmapiim on see päris piim, eks ole, lüpsipiim on liiga rasvane, siis ma ütlen, sellega on samasugune lugu nagu viinaga. Joo vähem, kui on nii kange. Saad oma rasva, mis on edu tarvilik vitamiinide imendamiseks, saad selle kätte, saad valgu kätte, lihtsalt joo vähem. Ja siin see on ka täiesti sassis.
tegelikult tuleb neid suuri kaubandusmonopole tuleb ohjelda. Sama on ju kütusega. Kütusekartell on ju tegelikult tekkinud. Ja miskit ühtegi mehanismi ei ole meil välja mõeldud või pole tahetudki rakendada, kuidas seda ohjeldada. Ma räägin seda, kuidas sõjaväelisele Eestis ohjeldati. Ma võin aastaga eksida, aga ma kahtlustan, et aastat 1930, aga kui sul 1932 pole ka midagi lahti. Ja lugu oli selles, et Nõukogude Venemaa ja hollandlased Shell ja Sovneft otsustasid Eesti turul tõsta bensiini hinda 1 kroonilt kroon 50-le. 50% otsa panna. Aga kuna Eesti tootis ise bensiini põlevkivist, siis Eesti põlevkivi bensiini hinda ei tõstnud. Ja muidugi need riigi tanklad need osteti tühjaks ja ei jõutud nii palju toota, kui tarvis oli. Ja siis Eesti põlevkivi ostis veel bensiini Ameerikast ja Rumeeniast ja kauples veel kasudega ja müüs ikka 1 krooniga ja murdis kartelli. Ja mingisuguste, noh ütleme ametnikega, ma ei räägi mingisuguse halvas mõttesega, aga sa paned 3-4 ametniku võitlema noh, mingisuguse kartelliga, et sa avastad enda seal kuidagi kokku lepinud, räägivad nad kõik jälgivad üksteist sulle, kuidas hinda tõsta, aga tegelikult tulult võetakse ära see, mis on noh, nagu võimalik. Ja tegelikult pole siin mingisugust muud varianti, nii kui panganduse puhulgi. Tõenäoliselt ikkagi Eesti riik peab avama või noh, ütleme, asutama ühe riigipanga keskmise ja väike ettevõtluse krediteerimiseks, kelle ei olegi lubatud väljas pole Eestit kedagi krediteerida ja õhutada neid hoiulaenuühistuid, eks ole, et hoida raha siin ja Eesti valitsus hoiab seal pangas oma raha, mitte Rootsi pankades ja siis vaatame, kas nad on suvitatud Eesti majandusest. Või loobuvad sellest krediteerimist, kui nad räägivad, et selle peale peaks hakkavad tõusma need laenuprotsendid, no so what, eks ole, mis siis ikka, no siis see järelikult ongi nii kallis. Aga sa pead ikka eelistama seda, kes on raha hoiab, mitte seda, kes raha laenab. See teeb ju panga elu kergemaks, no see on madalam protsenti ja lihtne välja laenata, aga tegelikult tuleks teenida nagu majandust. Ja siin on nagu samasugune lugu enam vähem, ilmselt tuleb Eestis taastada riiklik bensiinimüüjat, mida küll teha. Sest siis on näha, mis hinnaga on võimalik maailma turult osta. Ja samal ajal näiteks oma ette probleem on ikkagi ressursi väärindamine. Kui meil ikka 4 hektarit seisab lihtsalt nii sama, või toodaks kartulit, rahva tulu jääks riiki. Muidu Poola välja, on see Poola või Saksa või pole mingit tähtsust. Ja noh, ma olen ilmselt teid ära tüüdanud, aga seal, kui te olete seda näidet kuulnud, aga ma toon alati ühe näite, mis on miskini hea ilmekas, ma võin muid näiteid ka välja mida. Ja ikka see sama asi. Eesti on sama suur kui Taani. No Eesti on natuke suurem. No territoorium. Eestis on 300 000 siga. Nõukogude ajast on jäänud niisugune mulje, et sea kasvatus on igavest niisugune aisev värk. Ja midagi siia Eestisse, noh, selline mälestus, et midagi maha ei jää, nagu Nõukogude aegne anekdoot oli, et millega tapetakse sigu Nõukogude Liidus, et ilmselt käsigranaadi. Et pärast tapmist on letil ainult pead, sabad ja jalad, mitte midagi muud ei jää. Eks ole, kõik muu tegelikult läks konservi ja Vene sõja väladudes, 10 aastat varulõpuks, eks ole. Ja nüüd on niimoodi, et meil on 300 000. Arvestame sellega, et me sööme 600 000 siga ära. Meie Eestis tooda isegi siia liha nii palju, kui oma tarbeks. Palju on Taanis sigu? 24 miljonit. Ja riik ei aise. Käivad puhtas riides ringi ja päris nüüdselt õnneli. Nüüd eeldame seda, et meil on pool sood ja rabad. No, taanlased on kõik maad ära kuivendanud. Et, no, et võtame pooled sead maha, no, et 12 miljonit siga maaks Eestis seal. Noh, võtame nii, et taanlasi on 4 korda rohkem, no teeme siis veel, jagame see 12 või 4, saame 3 miljonit sigaks. Nüüd kuulutame ennast poole lollimaks. Noh, me oleme siin üks lõnnetud, ei oska siga kasvatama. Kuulutame ennast poole lollimaks, ikka 1,5 miljonit siga. Ikka 1,2 miljonit siga on puud. Peaks olema riiklik programm, igale Eesti inimesele oma siga, igale eestlasele siga. Kui palju see rahva tulu tõstaks? Ole, nüüd küsitakse, et hea küll, et 600 000 sööme ära, aga kus me siis üle 900 000 paneme? Mina tean küll, kuhu panna.
Me siin lömitame Puna-Hiina ees, eks ole küll selle Tiibeti ja kõige muus. Ütleme, hakkame kohe Taiwaniga asja ajama, kui 9000 siga ära ei söö. Puna-Hiinlane ütleb selle peale täna, et muidugi sööksid, aga teil ei ole nüüd siin. Ja see tähendab sisuliselt seda, et selline eemaldumine tegelikest probleemidest tuleks ka meie välissuhtluses, nagu öeldakse, kõrvaldada. Tegelikult peaks olema ühelt poolt programm, kuidas igal eestlasel oma siga, eks ole, kustutab rahvatulu, ja teiselt poolt ülesanded alates kultuuriministeeriumist kuni välisministeeriumi, kuidas punahiinlased need sead ära söövad. Kultuuriministeerium teeb siin mingit vahetust, põllumajandusministeerium käib seal ka kuskil seletamas, seal välisministeeriumis kogu aeg, ükskõik, tuleb punahiinlane siia, küsib, kuidas teil on Taiwaniga, kas sead on ära söödud. Mitte midagi muud ei ole rääkida. Ja siis on seal rahandusministeerium omad ülesanded, noh, krediteerimine, siis on, ütleme, kuidas seda riikliku programmi ellu viia, kuidas ajad Euroopa Liidus, eks ole, need toetused tuleks, see on programm. Aga kui me mõtleme sellele, et noh, meil on jääaja eelset vett põhjavee maardlates, jääaja eelset vett, eks ole, maailmas mageda vee puudus kasvab aina, me ei tee mitte midagi. Täna on niimoodi, et liiter vett maksab Saudi Araabias sama palju kui liiter naftat. No. Ei väärinda üldse oma ressurssi. Ega siis need looduslikud filtrid ei hakkagi tööle, kui sa seda alt ei pumpa. Sa ei tohi üle pumpata, aga noh, vesi on. Lihtsalt ei sama seisa. Pole riikliku programmi. Väikesel ettevõtjal on, see käib üle jõu. Ja täiesti selline. Ja no ütleme, see ressursi väärindamine on siin meil omaette häda, kuni inimese kui ressursi väärindamiseni välja. Ja selles mõttes no, peaks olema nagu mingi inventuur, mis meil siis on. Kuidas kõige paremini on väärindada põlevivi, kuidas meil on põhjaved, kuidas mets on, kuidas soodi rabad. Me ei tea, metsa puhul. Täna eks ole, me seda metsa lõikama, aga võib-olla 20 aasta pärast on Eesti maailma Eestis suur rahvuspark, nii nagu me tegelikult olemegi. Maailma suuremad rahvuspargid on praegu 45 000 ruutkilomeetrit. Selle no võib-olla ongi nii, et 20-30 aasta pärast metsa näitamisega teenime rohkem kui metsa lõikamisel. No, aga see tähendab seda, et meil on vaja kvalifitseerit pargivahte. Pargivahte ei saa olla mitte püssiga, haljaabemega vanamees, vaid peab olema kõrgharidusega geograaf, geoloog või bioloog, eks ole. Peab ostama, tal peab kopteri loa tulema, ta peab ringis oma lennata, no see on opsi või miski muu asi, eks ole. Ei saa niimoodi olla, no see selles mõttes, kui nagu mina viitsi minevikuga tegelda, no see on tulemus. Ja maksusüsteemist räägime, siis noh, me ilmselt ikkagi, kui me peame selle kolmanda lapse kinni maksma, siis me peame ikka lastusmakse kehtistama. No nendele ühiskonna liikmetele, kes on siis harrastavad siin, noh, ma ei tea, mis elulaad, eks ole. Maksavad lihtsalt kinni, no. Hedonistlikud kihid on maksustatud ja ongi kõik. Ei võta ühiskonna vastutust, mõdu on see tükkene lastevärk on just kui nagu vabatahtlik töö, eks ole. Iga kolmas laps makstakse kinni, kus ressurssi saada, lastetusmaks, kõik, kõm, midagi. Muidugi poliitiliselt äärmiselt, noh, ütleme, ennast hävitav idee, eks ole. Aga teha midagi pole. Noh, seda saab, mingisugust asju saab juurutada ühiskonnas, noh, natukene nagu järgjärgult. Nii et noh, ühesõnaga, ma ei ka haridust üldse rääkima, Ülo on nii palju rääkinud, et see on täiesti endast vaistetav, et seal tuleb see, ütleme, põhiharidus ja see elukestev õppe, põhiharidus, kõrgharidus ja elukestev õppe, kõik see tuleb ju ka ju lõimida. See peab olema ikka üks süsteem. See ei ole niimoodi, et jääd töötuks, vaata, et siis me õpetame sulle. Ja kuidas siin oli praegu, et nüüd hakkad IT-inseneriks, eks ole. Päris nii ei ole. Ja no siin on üks põhimõtteline asi veel, et ikkagi see majandus peab teenima ühiskonda, mitte vastupidi. See on majanduskeskus. Ja ma saan aru ka, miks see majandus on, sest majandus on muutunud probleemiks, aga sellepärast, et täiustatakse minevikku. See on kõige suurem oht, tulevik tuleb ära tunda. Selles mõttes mul on elus üks uskumatu episood, kuidas tulevik ära tuleb. Ma ei tea, kas teil üks lugusid räägitakse siin, aga hakkasid mind üks vahe töötas ja mainas, hakkad mind vangi panema. See oli üks niisugune aeg, kus minu mõttes oli Andropovi aeg,
kus ühel hetkel avastati, et võtta, et majandus on väga palju korrumpante. No ja siis küll pandi seal Kuusalu kolhoosi aseesimees pandi vangi, esimest ei saanud pannastel sotside kangelane. Ja siis Võru kaasanalisaatoride tehase asedirektor pealiku saanud vangi panna, sest see oli liiga kõrge nomenklatuur. No ja siis valitsust oli vaja ka kedagi vangi panna. Kergetööstusministri asetäitja Arvi Seemelt hakkate vangi panna. Ja mina kutsun ka Maino, jos oma osa panna tööle ja siis kui te vangi hakkate panema, ma läksin kohtusse, andsin ühe tunnistuse tema kasuks. See on pikk lugu iseenesest, aga põhiline nõks oli nagu selles, et tollel ajal mina olen kommunistlik partei liige ja tollel tuli enne parteist välja visata, enne kui noh, ühesõnaga, siis algatasin ma vastu kriminaalis. Et vaat, mina olen vale tunnistusi ja noh, ühesku pigistasin. Ja mina läksin siis, Jaan Tammel oli tollel Mereröövani parteikomitee esimene sekretär ja läksin Jaani juurde. No oli minust natuke aastake vanem. Salme või Sulevi külas, KK-sest sündinud ja ma ütlesin, et kuule tead, et ta oli sõjakool lõpetanud. Ja ma hakkasin, rääkisin paar sõna vene keelt, et see Zatritsat sed mum pahnet, mis eesti keeles tõlkes on, et 37. aasta järel lõhnab, võt siis kui nõud liidus tehti kõik. Ja juhtuski siukene veider lugu, et ta pani see toimiku laua saatlisse ja minu üle mõisteti kohud, kes igane trall 9 kuud. Unustad parteist välja viskamata. Nüüd kui ma sain selle kohta paperi ette, et ma olen muide Eestis ilmselt ainult inimene, kellel on selline paper, ja seal 9 kuud on uuritud. Ma ei tea, mitu kohtuistungit tuli ja mul on paper selle kohta, et ma ei anna teadalt valesed ütlused. Teadalt valesed ütlused. Ainuke naus inimene, kes räägib kõik ära nii kogu siivka. Võib-olla mõnda asja ei mäleta õieti, aga no, mul on ikka paper. Kellegi teisele ei ole. Siis ma tolle ajaks justiitsministri käest küsisin, kas sul on nüüd ka paperid, et see, aga minu puhul pole tekinud kahtlustaks. No ühesõnaga niisugune. Ja mis siis juhtus? Juhtus see, et nüüd ei teatud, mida teha. Õige unustati välja viskamata, tuleb menetlust uuesti alus. Ja saadati mind siis parteikomisjon. Teie ei muidugi tea, mis on parteikomisjon, aga seal olid vanad parteiveteranid, enamasti Venema eestlased ja mingid eru sõjaväelased. Ja ühesõnaga sükkune nii öelda vanad bolshevikud, kes siis pidid hindama, no võt, kuidas selle asjaga on. Ja need siis arutavad edasi-tagasi. Vahepeal oli alanud perestroika. liigutavad seda toimikut edasi-tagasi. Ja nüüd lõppes see täiesti kurioos loob. Nad tulid järeldusele, et see noormees tuleb võtta meie parteikomisjoni liikmeks, kes perestroika ära tuli. Kes suudaks vahet teha, mis on ühiskonna uuendused ja mis on lihtsalt sulitembud ja varvus. No, nii siin võetegi. Järgmine tegelane minust 30 aastat vanem. Ja mina pidin siis olema seal komisjonis, kui tuli jälle mingi jama. No, kas on perestroika või ei ole? Tuleb ära tunda. Mitte minelikku täivust. Nüüd ma lõpetan jutusest, mida see vii kõik puhub.